penurunan super ekstrim. Nah, itu sudah terdengar air terjun yang mengembun hingga ke sini ya. Nah, itu dia penurunan yang luar biasa. Ini tim-tim kita bersama Kampar Promotion Community. Wisata Kampar maju. Dosen. Di belakang. Luar biasa. Bahkan jalurnya, itu jalurnya. Mantap. Ini alhamdulillah dengan event ini jalan pun sudah terbuka menuju ke air terjun Pengisan. Besok motor trail sudah bisa menuju ke sini. Jadi tidak perlu tinggalkan motor lagi di sana. Oh, Kasihan oke. orang. Nanti helm hilang, mobil Honda hilang. Nah, di sini Honda Trail sudah ada jaminan bisa masuk ke dalam air Oke. terjun Pengisan yang luar biasa. Jadi salah satu manfaat event war ini ya akses jalan terbuka buat masyarakat umum. Oke. Oh, air terjun. Biasa. Mantap. Kampar Promotion Committee, air terjun Panisan, mantap. Desa Tanjung.